Masalimo 119 verse 105 mawanu ndiye nyali ya kumapazi anga, ndiye unikira panjira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu icecom, akhala kugwiritsa ntchito nyali za koloboyi kupazikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku moyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V&V komanso ulalo online tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine Mbusa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireni abwenzi okondedwa kulikonse kumene muli nthawi ino. Tifunanso tigawane uthenga wa mawu a Mulungu imene tidapeza kuti ndi nyali yowunikira pa mapazi athu. Anthu ufe kuti tikhale ndi moyo zikudalira kuti tiwerenge mawu a Mulungu komanso tipembeze Mulungu ameneyo. Chotero tikuwerenga Mateyu chapter 24 verse 15 mpaka na 28. Bible kuti mukazaona chonyansa chitayima pamalo oyera tizindikire kuti nthawi ili kumapeto, kuti nthawi iyatha. Zifuna zinene kuti choonadi ndi chimene chimatipanga, kapena kuti choonadi chikutipanga ife kukhala mmoyo umene tiliwo. Popanda choonadi anthu ife sitingakhale ndi moyo. Popanda Yesu sitingakhale ndi moyo. Yesu Khristu afuna anene za kusogolo kuti Yerusalemu azawonongedwa. Nthawi imeneyo amanena za kusogolo kuti Yerusalemu azawonongedwa. Komanso Yesu Khristu amanena za nthawi ya kumapeto imene tili leroyi. Yerusalemuyo adawonongedwa zidapita, komanso adalosera za nthawi ya kumapeto imene tikukhala ino. Chotero maulosi awiri awa akwaniritsidwa ndithu. Mbiri imanena kuti ulosi woyambirirawo udakwaniritsidwa chifukwa umakamba za Yerusalemu. Ulosi wa namba 2 umakamba za msogolo, end times, nthawi yathu imene tikukhala ino. Chotero ophunzira Bible pakhala pali kutsutsana za nkhani ya nthawi. Komano kumapeto kwake adagwirizana chimodzi kuti zimene zidanenedwa mu chapter 24 verse 15 zidakwaniritsidwa, komanso zikwaniritsidwa. Chotero mawu a Greek onena kuti praying amatanthauza wandering, kapena kuti deception, kapena kuti leading astray. Kunena kuti dzikoli lizaza ndi chinyengo chimene anthu ambiri akondwera pomamva ndi kuona chinyengocho azichithamangira, kusiyana ndi kumva mawu a Mulungu, kusiyana ndi kumva choonadi, chifukwa zikhala zokoma m'makutu mwawo pakuzimva. Ndiye kuti nthawi ya kumapeto ngati ino zinyengo zimenezi zizachuluka. Nthawi ya kumapeto ngati ino Yesu akuti kuzakhala ayesu abozi. Kumbuyoko apaka nthawi ngati ine mukukumbukira kudabwera Yesu Matiki Blanta ya kuchilomoni, amene anazipanga declare kuti iyeyo ndiye Yesu Matiki, amene siku lina ndinakwera naye basi kumafuna change. Zimene Yesu Khristu naye kuti kumapeto nthawi ngati ino ayesu azabuka ambiri. Komano ngakhale chinyengo kunama kuchuluke, choonadi chizayimabe. Ngakhale chipwirikiti chaboza chikhale chochuluka, choonadi chikhalabe. Chotero ife okhulupirira tiyeni tikhazikike mu choonadi chimene Mulungu wakumwamba watifunsa kuti tichichite. Tikuchichita bwanji? Pomvera ndi kusatira mawu ake a Mulungu wakumwamba, pokhala mukhalidwe leni limene Mulungu wakumwamba amalifuna. Chotero chapter 24 verse 15 ulosi wakuphwasulidwa kwa Yerusalemu, anthu adawerenga kuti Yerusalemu aphwasulidwa ndithu. Siku lina asilikali a Roma abwera, atabwera anazungulira Yerusalemu yense, sanaphwasule, adakhala kwa kanthawi anthu amakawaona asilikaliwo mosogozedwa ndi Titus. Asilikali adabwerera, palibe chilichonse chimene adachita. Ayuda ndi anthu enawo amapita kumakaona asilikali aja. Iye asilikali idi awa
Patadusanso zaka asilikali a Roma aja adabweranso kuzazungulira Yerusalemu. Koma Baibulo lidanena kuti mukazaona chonyansa chimenechi chayima pamalo oyera musapiteko, musayandikire, kaya amene ali padenga asasike, kaya ali kuti akhale komweko. Koma anthu amapita kumakaona. Zosatira zake anthu amakaphedwa. Anthu adaphedwa kufikira na Yerusalemu adaphwasulidwa kukhala bwinja. Koma anthu anali atauzidwa kuti mukazaona zoterezi musayandikire, musabwere. Ndi chimodzimodzi lero Yesu Khristu akutiuza kuti tidayenera tikhale mmoyo wachiyero, chifukwa kusogolo kwathu kuli chilango kwa iwo amene sali m'mawu a Yehova, kwa iwo amene sadamulandire Yesu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo. Mauthenga ngati awa tikuamva kaya m'maefoti, m'machechi, kaya m'mawayilesi, m'matv ngati pano. Koma tikusankhabe kukhala mmoyo oyenda ndi Satana ndiyerekezo. Tikatero Yehova atiwononga, chifukwa chakuti akufuna awononge tchimo pa dziko lino lapansi. Ndiye tchimo lasungidwa ndi ife. Yehova azatiwononga tonsefe chifukwa cha tchimo limene tikulisungala. Tisadawonongedwe ndikuona mauthenga wakubwera pakati pathu kuti anthu ufe tibwerere, timusankhe Yesu, tisinthe, timuvomere kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wathu. Chotero nthawi ino Yesu Khristu akuyitana moyo wanu, akuyitananso moyo wanga kuti timulandire, timuvomere akhale Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wathu. Mulungu wakumwamba atithandize povomera ndi kupanga chisankho cha moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuyenda ndiye Yesu Khristu amene. Tiye tiwerame kuti tipemphere. Atate, tikuthokoza malankhula nafe mu phunziro ili. Khala nafeni chifukwa cha mawu awa, mutithandize kukhala okhulupirika ndi okhulupirira mwa Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen.